Delhi, Gurgaon, Noida, ba hi Delhi ade haje jidukkun sroddhaban dayok dayika Chakma Buddhist agon, toma sidu ekkan suhobor aro gom hobor. Siyen olode ejette 22 tarik June mas robibare DCSU, Delhi Chakma Student Union, aro Delhi jidukko family agon tara temmang gurinei guri ekkan dhormiyo program organize gocchon. Muiyo Delhi berang oli siyenotte. Te dhormiyo program amne obode ejette robibare 3tai belli. Te siyot olode tarar iye program obode olode Mongol Sutro, aro se loge dhormo desona tebo, aro bhante une uot bojede, borsa bajat bojede somoy ejer hinittei osto poriskar dan, Buddho murti, ba hi borsa bajor siboro dan gora obo, punyo ham gora obo. Te siyot Delhi ba Noida ba Gurgaon ei ade haje jidukkun sroddhaban dayok dayika Chakma agon, bekkunore ebattei tara hojoli gocchon. Video yo hoito ei agedi tumi dekko. Muiyo sengotte mo torobottun hojoli gorongotte ejette robibare belle 3tai. Address-an olode, venue-gan olode Srimanta Sankardeva Bhavan, Kutab Institutional Area, New Delhi. Nearest metro station olode RK Puram, mane RK Puram se iyot ai. Arokbar hoi dongor address-an, venue olode Srimanta Sankardeva Bhavan, Kutab Institutional Area, New Delhi. Nearest metro station olode RK Puram. Ei program-anot ei Delhi ade haje sidukko mile morot, guro buro, satro satri ba ei ham goriye ba family bola agon, bekkunore ebattei hojoli rolo. Mui hobor pang ei Delhi sohorot, eto boro sohorot manuj nana jone nana hame nana karone ejon. Hintu tobuyo ekko somaj, ekko jat ijebe gome guri ekka dol dibatte ole, tar ekka perfectness-an dibatte ole ekko manujottun sikke, somaj aro dhormogan hamakkai lage. Senottei je je hamot busy thadon na sanot keno, dhormo desona sunona, Mongol Sutro sunona, ba ei dokke osto poriskar, ba ei dokke dan dhormo gorana, ei jinissani do hono din maine noi. Bojong hodani songsarot bojong nana jinis, nana manuccho de ami everyday face guri pei, bojong hodani ami din maine suni. Hintu Buddhor banigini sunona, dhormo hoda sunona, aro Dhamma practice gorana, ei jinissan hono nitto sujug no pai. Senottei ham onek kisu onegor teleyo, ejette robibar bottei belle diborot 3tattun dhurinei bekkune somoy nigilebattei hojoli rolo. Te ibot na bile mui harore no sinong, mui bile lajang, mui bile hingiri jem, edokke feel no gorana. Ami bekkun Buddho putro, Bhogoban Buddhor siccho, Bhogoban Buddhore ami sroddha guri ar pujo guri. Bhogoban Buddho song moddhe thele ami jen nahi bekkun sodor bhei bono dokke, e dhoronor ekkan hojpana gai gai jage. Senottei with Buddha we are one. Mane Bhogoban Buddho loge Buddho sutto, ami bekkune Buddhore jot jaganot anibong, bekkunor ar onyo ekkan feeling amar no tai ar, ami ekku, ami egottor, ami aro joda ei jinissen. Senottei hoito honna hoi pare Bhogoban Buddhor ekkan bani sunine suni, Buddhor ekkan hoda sunine suni, tomar hoito life-an hiju poriborton oi pare, gom chetona ekkan jagi pare. Idu nana hame nana manuj nana ham gurinei guri tar. Se sere sere ye olode Buddhore thobona gorana, soron gorana, Buddho soronot jeinei Ponchosil lona, Mongol Sutro sunona, ei jinissani onek rare idu dhormo hoda suni padeyo. Senottei mui hojoli gorim jara jara ei video gan sadon, tomar posaba hono jon Delhi thele, tomar itto udummo hono jon Delhi thele, edokke somajje judi hono jon Delhi thele, ei message-chan tumi tarare padei diba, jittur pare share guriba, aro tarare appeal guriba, ei auspicious occasion-anot, dhormo program-anot hamakkai guri edak. Munissorore ekkan dol perfectness jinissen dele hi lagibo de? Sikke, somaj aro dhormo, ei jinissen amattun lage. Senotte ibet ele hi olode, nana hame nana iye ecchon, somajjano ami pelongi, onek manuj egottor obong, meye doye amar exchange obo, dhormo jinissano ami perform guribong. Sikkegan do onegor ageyo idu sigodon. Senotte aro ekbarotte hojoli address-an mui hoi dongor. Srimanta Sankardeva Bhavan, Kutub Institutional Area, New Delhi. Nearest metro station olode RK Puram. Sukha Sanghassa Samaggi, Bhogoban Buddho ekkan hoda hoyede, mane egottore Buddho dhormoan practice gorana, egottor ona, gathering gorana dhormo hamotte, iben ekkan dangor mongol aro sugor bisoy. Ejo ei dinnore ibe ekko pobitro din, ami bhaggoban, ei dhoronor gurinei guri ami accept guri loi. Sale ejette roibare 3tai programot bekkun loi dega obo. Bhogoban Buddhore lonei ami bekkun ek poribaro manuj, bekkun bhei bon, bekkuno sidu aro moitri. Bekkunore sadhubad, bekkunore moitri.